Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, ilitum Karbi lam arjan along kachetang klong kachephan abangpi mate arje kemena actress alang sami dunlo, alangli men Sami Marli Engtipi. Alangliphan puthot akimi lun kan arjan a video along ilitum cheparjan thek longpo. Alun arjan men ke alo, Asengkan Sengkan, MS Production alongsi ilitum lang-ik longpo. To tangte pini labangso lun arjan aputhak ilitum angton labangso lam arjan pen lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Asengkan Sengkan labangso lun arjan along cheparjan atum ke lahei henlo. Arje kemena actress alangli men Sami Marli Engtipi lapen Thare Chesong Hanse, alangtum aphan ilitum labangso lun arjan along atum cheparjan thek longpo. Asengkan Sengkan labangso lunjir kelun atum ke lahei henlo. Samson Ingti Hensek lapen Sima Engtipi, alangtum ase pensi ilitum labangso lunjir mate lun arjan atum arju-ik longpo. Labangso lun arjan aphan mohok nepdun abangphu amen ke Bis Morang, lapen labangso lun arjan along kekan kethandun abangphu amen ke Ricky Teron, lapen arje kemedun abangphu amen ke Chingbai Rongpi. Ilitum labangso lun arjan mate video album ilitum prapjin pen MS Production YouTube channel along ilitum langlo ingdap prangpo, lasi ilitum full video ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen chetang klong a video mate actor actress durang variety, nangtum Hensek channel usen subscribe non. Pini alam arjan kelang si kangtonlo, kurvangthu.